Yatthānubhāvato yakkhā, neva dassenti bhiṃsanaṃ. Ye cevānuyuñjanto, rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca, pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesv ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye vā mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmi, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ āroccathāya vorakkhattu. Mettasuttaṃ maṅgalatthāya vorakkhattu. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggasamagā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisārakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, saṇṇa aṭṭhi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sabbadhipi, esa tireca sūkara maṃsa yakkha rakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalaṃ dvārasahi cintayintu sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhāsiṃ maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, Sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejjabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti. Tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkapavattanaṃ nava lokuttaradhammehi sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandadheyyo viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussā dubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhasatto parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi; te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asammakampito; tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni; kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti; sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi thānāni abhabba kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kāmaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā; abhabba so tassa paricchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe; tathūpamaṃ dhammavattaṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavattaṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ; te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe; tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe; tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe; tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato yakkhā, neva dassenti bhīsanaṃ; yañhi cevānuyuñjanto, rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca, pāpaṃ kiñci na passati; evamādiguṇūpetaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca; sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti; santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamarasye kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā anavasesā; dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre; bhūtā vā sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kañci; byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Anāgataṃ pi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mataṃ mataṃ idappatehi me, sakyaputteti me mataṃ mataṃ kaṇhagotamakehi ca. Apādakehi me mataṃ mataṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mataṃ mataṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhaṃ katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khaṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pūretaṃ bodhisambhāre nibbhattaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā. Sirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamātanti akkhattaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Pūretayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pūretaṃ bodhisambhāre nibbhattaṃ vaṭṭajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi esā me saccapāramī. Vaṭṭasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānussaraṇenapi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamāyakkasorādisambhavaṃ, gaṇanā ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devasūrasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhiyessati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatittā hi vo devarājassa tacchakā ullokeyantaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pīyissati. No ce pajāpatittā devarājassa tacchakaṃ ullokeyatha, atha varuṇassa devarājassa tacchakaṃ ullokeyatha. Varuṇassa hi vo devarājassa tacchakaṃ ullokeyantaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pīyissati. No ce varuṇassa devarājassa tacchakaṃ ullokeyatha, atha īsānassa devarājassa tacchakaṃ ullokeyatha. Īsānassa hi vo devarājassa tacchakaṃ ullokeyantaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa tacchakaṃ ullokeyantaṃ, pajāpatittā vā devarājassa tacchakaṃ ullokeyantaṃ, varuṇassa vā devarājassa tacchakaṃ ullokeyantaṃ, īsānassa vā devarājassa tacchakaṃ ullokeyantaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so piyyethāpi no piyyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ayañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so piyyissati. No ce maṃ anuttareyyātha, atha dhammaṃ anuttareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so piyyissati. No ce dhammaṃ anuttareyyātha, atha saṅghaṃ anuttareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so piyyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vutvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, nuttaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokā yattha narāsabhā, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi cāṇakebhi shakālibhi, parittānaṃ catassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇā dhammantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Etesmiṃ ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsabhaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante te parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattante loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaddekaratthakuṇūpetā jitanupasamphattā. Brahmapabbāyā suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbakkhīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, sogo rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinno ṭhānadhovanaṃ, udakaṃ vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti saṅkhane, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyajātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, sattadhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bhuñjitvā ye cime sattā tibhavamuttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Tesaṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, sunnatthevena taṃ yeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hoti. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hoti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhaṇḍasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ တစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျာဖျာကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျာဖျာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်ကို အေးကန်းဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဖျာဖျာကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျာဖျာ စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထိုထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး ရုပ်ကဆိုး အာဂတဆိုး နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ ကျောင်းဆောင်နတ် ကျောင်းတိုက်ဆောင်နတ် ဘုရားစေတီဆောင်နတ် သာသနာတော်ဆောင်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ မြေဆောင်နတ် ရေဆောင်နတ် ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းဆောင်နတ် ဝလာကနတ် ပစ္စုနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ ဒတရထနတ်မင်း ဝိရူလက္ခနတ်မင်း ဝိရူပက္ခနတ်မင်း ဝတ္တောနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါဠနတ်မင်းကြီးလေးပါး သကြားနတ်မင်း သုယာမနတ်မင်း စသောနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ နဂါးဂဠုန် ကုန်းဘောင် ရခိုင်များ အာလဝကဘီလူး သာတာကိရဘီလူး ဟေမာဝတဘီလူး ပဟာရဒသူရ ဝိပါစိတ္တိသူရ ရာဟုသူရိန် စသောဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာဇောကြီး တပတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့မျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း မျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်း ဘွားဟောင်း ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ အို လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း ဗြဟ္မာအပေါင်း အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရဲစဲပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော။ နာယူကြပါကုန်လော။ Kevalam pubbavantī တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက်သက်သက် သာကီဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ကြီးဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇātavī ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ကမပဲ ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcasate bhikkhū 500 တိုက်ရှိရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parihutto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိနော မန်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော သတ္ထာ မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ sāyārambhe အရိပ်ရေတို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော မဟာဝနေ မဟာဥတောကြီးတွင်၌ ဝိရန္တော သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantato ဒဏ္ဍာရီ သန်းသီး cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် 10000 ကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာ ဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍ sannidhīnānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အချိန်မှာ samayadhamma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayī မည်နာမ ညွှန်ဖော်ပြခြင်းဖြင့် hetuyī မည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကား ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကို ပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ချမ်းသာဘုန်းကျက်သရေကို ပြည့်စေတတ်သော varaṃ တောင့်တအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabūti devehi သုဒ္ဓဝါစဗြဟ္မာ စရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayukkaṭaṃ ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့ mayaṃ ငါတို့သည် paṇāma ပီပြင်ပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဲစဲကြပါကုန်စို့။ Hīmavantesarā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susunāgapurakkhato mukhadesitā puṇṇame. Cakkavāḷaparichedaṃ bhūmyā paṭhamajhānikaṃ, dasasaṭṭhībhi valāke nisinne nimite ṭhite. Rāgīnāsaṃ paribhāsaṃ dosīnañca vibhāṭakaṃ, mahābyūhaṭumūlānaṃ vitakānañca jhūlakaṃ. Tuvaṭakamtusaṭṭhānaṃ purāpīṭañca buddhīnaṃ, vutthuṃ bhikkhūnamāsehi samayaṃ nāma dassanaṃ. Nāmakkhaṇena yassevaṃ dhammābhisamayo kathaṃ, kaḷāriṃ tisaddīpena nesaṃ pīḷaditopi vā. Tasmābhinavādanetu maṅgalaṃ vadātha idaṃ. Vuttappaṃ vissaraṃ sotuṃ devā taṃ taṃ paṇāma vo. Saṭṭhāhi pañcasattehi khīṇāsavehi kevalam, bhikkhūhi pubbavanttehi satthā jino parihutto. Sakke kapilavatthusmiṃ chāyārāme mahāvane, samantato sahassehi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannidhinnānaṃ devānaṃ yamadesayī. Āyudīghakaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ, Tuddhaṃ vātapabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogābhayūkataṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujukaṃ āgañchu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramaṃ devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramaṃ devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sāmantā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisaṅkhā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjha patā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū puragatvā, Turiyaduppanītā devā turiyamāguṃ purakkhatvā, nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahīne deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena baddhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ။ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆို နာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ။ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆို နာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyavipodhanatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက် အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ။ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆို နာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို စွတ်ဖက်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရိပ်သာတွင် ရိပ်သာပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင် ရပ်ကွက်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤမြို့တွင် မြို့ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏ လုပ်ငန်းတွင် လုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရဗြဟ္မာတို့ကို အမှူထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရဗြဟ္မာတို့ ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ် ဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများက ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေအောင်မျိုးအောင် ဘိုးအောင်ဘွားအောင် ဝေမာနိကပိဋ္ဌာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်၌စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ပုဂ္ဂိုလ်တို့ပုဂ္ဂိုလ်မြတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓုသာဓုဟူ၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သဒ္ဓါစေတနာ ဝေဖျာ သန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ငြိမ်စက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော ဤသုတ်ပါဠိတော်တရားတို့ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပြတ် ဆည်းပူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖြာဖြာမှ ကြွလာကောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော် သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. ဒါနံ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲနည်းများမူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂတောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်အခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညှိပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာရိပ်ခန်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantaramakāritaṃ, anumodantu sabbe medinī dhātusaṅkhike. Amhe အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကိုမျိုးသရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imassa puññabhāgaṃ သုတ္တပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇိပ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုယ်ရောပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññassa puññabhāgaṃ ထိုမှတဖန် သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ မကြွင်းခမင်းရောက်သော အလုံးစုံတို့အား samantarama အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ မကြွင်းခမင်းရောက်သော အလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမောသာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ saṅkhike ကာလရှည်လျား မိလျော်ညာလည်း ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ ဓာတု အေးရင်ပခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လှရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipati paccayoti. Jhānā adhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Viriyādhipati viriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammā anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. cevā āyatanaṃ cevā viññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittā cetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapacayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapacayoti. Kusalā akusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapacayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapacayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapacayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapacayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapacayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapacayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittā cetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti samanantara-nirodhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti samanantara-vigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. ရှေးအရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ နောက်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ မြောက်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါ သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ တောင်ရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြာဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ မြောက်တောင်တောင်ရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြာဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အနောက်မြောက်တောင်ရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြာဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အရှေ့မြောက်တောင်ရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြာဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အရှေ့တောင်တောင်ရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြာဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း